Киэһэ 5 чаастааҕы туругунан Өлүөнэ өрүс сүрүн мууһун алын кирбиитэ Ленскэйтэн 30 километр аллара бэлиэтэнэр. Алдан мууһун алын кирбиитэ Уус Алдан улууһун Верхоянскай перевоз сэлин нэһилиэнньэлээх пуунун таһыгар баар Бүлүү эбэҕэ Үөһээ Бүлүү таһыгар олохтоох муус устар. Сунтаар, Кириэстээх, Ньурба уонна Бүлүү таһыгар ырбыыланна, Дьааҥы уута муус үрдүгэр таҕыста, Халыман дьигиир турар. Бары өрүскэ билиҥҥитэ уу таһыма куттала суох. Бүгүн сарсыарда дойду ыксаллаах быһыыга-майгыга министрэ Владимир Пучков уонна республика Ил Дархана Егор Борисов Дьокуускай, Покровскай хайысхатынан бөртөлүөтүнэн көтө сылдьан өрүс туругун билистилэр. Күн бастакы аҥарыгар сааскы халааҥҥа уонна ойуур баһаарыгар туһуламмыт мунньаҕы ыыттылар. Гектар туһунан сокуон иитинэн Саха сиригэр тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга туһуламмыт сири түҥэтии механизмын толкуйдуохтара. Бу туһунан ааспыт күн Егор Борисов Вести радиотын аһаҕас кэпсэтии биэриитигэр эттэ. Бэлиэтиир буолахха тустаах докумуон фермердэргэ сир учаастагын биэрэри көрөр, республика баһылыга көҕүлээбит бырайыага бу сыл бэс ыйыгар олоххо киирэрэ күүтүллэр. Саха сиригэр авиацияны сайыннарыыга үгүс үлэ ыытыллар. Аҥардас улуустар икки ардыларыгар уонна улуус иһигэр көтүтүүгэ республика бюджетыттан сыллата 400 миллион тыырыллар. Бу үп биллэн турар тиийбэт, эрдэ Егор Борисов республикатааҕы икки авиахампаанньаны холбуур туһунан этии киллэрбитэ. Саха сиригэр авиация сайдыытын туһунан Ил Дархан уонна правительство дьаһалтатын салайааччы Юрий Куприянов маннык санаалаах. Биһиги федеральнай сыантан туруорсабыт. Бастан турар Ан-24 хөмөлөттөр туораан таҕыстахтарына биһиэхэ ханнык хөмөлө көтөрүй? Биһи Канадаттан бомбардир ыламмыт иккини көтө сылдьабыт. Икки оҥоһуллубут суперджет ыламмыт биһиэхэ манна көтө сылдьаллар. Оҥоһуллубут Ан-140 хөмөлөттөрү биһиги ылбыппыт. Билигин кыайан табыллыбакка көппөккө тураллар. Онон биһиги саҥа кэлбит авиапарканы атын республика хачытын харыстаабакка эрэ саҥаттан хөмөлүүр бу биһиэхэ биһиги условиятыгар көтөр эппиэттиир кылаастаах хөмөлөттөрү ыларга бэлэм уонна онно өрүтүн биһиги көмөлөһөн хачытын уголоробут. Тоҕо диэтэххинэ биһиги хөмөлөтү суох кыайан сылдьыбаппыт, биһи авиацията суох, бэйэбит этэргэ дылы хас биирдии дьон олорор сирин ситимниир кыахпыт суох. Кини сыанатын боппуруоһугар өрүтүн биһиги кыччытарбытыгар, эбии субсидия көрөрбүтүгэр Ил Дархан бэйэтин анал этиитин турар, правительство өрүтүн сыллата улаатыннаран иһэр. Кэлиҥҥи кэмҥэ Сбербаан сорох салаалара сабыллан, биитэр банкоматтар ситэтэ суох үлэлээн, дьон-сэргэ ыарахаттары көрсөр. Кредити ылыы өттүгэр дьоҕус урбаанньыттарга эмиэ табыгаһа суох, ордук ыраах сытар бөһүөлэктэргэ уустук. Бу боппуруоһу республика салалтата болҕомтоҕо ылан Сбербаан, ВТБ баан салайааччыларын көрсөн этиилэри киллэрдэ. Орто Халыма улууһун олохтооҕо Наина Люфа бизнес атыы-эргиэн эйгэтигэр үктэммитэ онус сыла. Бастаан утаа кыраттан саҕалаан баран билигин куорат ырыынагын бас-көс киһитэ. Инникитин дьоҕус бизнес атын да көрүҥүн сайыннарар толкуйдаах. Ону тэринэригэр Сбербаан олохтоох салаатыттан кредит ыйыталаһар даҕаны туһа суох. Онон кредитин Дьокуускайга кэлэн ылан табаарын аҕалар. Табаарбытын сайынын ууннан аҕалабыт контейнерынан. Ону Якутскай куораттан Зеленый мыска дылы 205 тыһынча буолар. Онтон Зеленый мыстан Орто Халымаа дылы 5 тыһынча. Кыһын массыынанан 205 тыһынчаҕа биир контейнер аҕалабыт. Ол барыта тахсыахтаах. Онон финансовай өттүгэр улахан ыарахаттары көрсөбүт. Үпкэ-харчыга, кредиткэ сыһыаннаах кыһалҕа Орто Халыма предпринимателлэрин эрэ хаарыйар диир тутах. Кэнники үс сылга 13 улууска кредити ылыы туһунан биир даҕаны дуогабар түһэрсиллибэтэх. Итиннэ биир сүрүн төрүөтүнэн үбү-харчыны эргитэр тэрилтэлэр ыраахтара буолар. Маныаха Ил Дархан Егор Борисов уонна правительство председателэ Галина Данчикова Сбербаан итиэннэ ВТБ баан салалталарын кытта көрсүһүүлэригэр баан кредиттэрин элбэх хайысхаҕа өҥөнү оҥорор киин нөҥүө биэрии туһунан боппуруоһу көтөхтүлэр, туһааннаах этиини үп тэрилтэлэрин бэрэстэбиитэллэрэ болҕомтоҕо ыллылар. Бу маай бырааһынньыктарын кэнниттэн Сбербааны кытары уонна ВТБ-ны кытары хайдах процедураларга ханнык төһө бириэмэ көрөрүн, хайдах докумуоннар оройуоннартан Дьокуускайга ыыталларын уонна Дьокуускайтан төттөрү холобура оҥоһуллубут докумуоннар төттөрү ыыталларын, ханнык докумуоннары заявителлэр биэриэхтээхтэрин вот детально билигин барытын көрө сылдьабыт, изучайдыыбыт уонна тиһэҕинэн именно бэрээдэк тахсыаҕа. Даҕатан эттэххэ, билигин республика үрдүнэн 38 улууска уонна куораттарга элбэх хайысхалаах өҥөнү оҥорор кииннэр үлэлииллэр. Манна сиргэ, хамсаабат баайга-дуолга сыһыаннаах, социальнай хабааннаах онтон да атын барыта 465 өҥөнү оҥороллор. Онуоха табылыннаҕына, дьоҕус бизнескэ тирэх буолар саҥа хайысха эбиллэрин туһунан нэһилиэнньэ маннык санаалаах. Предпринимателлэр эмиэ инник өҥөнөн туһаналлара үчүгэй былааж. Сынан бу МФС через бу араас өҥөнү туһанарбыт барбытыгар да үчүгэй. Конечно, удобно будет. Конечно, удобно будет. Только за, если это упростит жизнь. Үчүгэй буолуо. Хайдах үлэлээн хайылларыттан. Биэрэн бараллар. Уопсайынан үбү-харчыны эргитии өҥөтүгэр ыраах сытар бөһүөлэктэр олохтоохторо дэбигис тиксибэттэр. Онон чуолаан банкоматтары үлэлэтии боппуруоһун республика салалтата эмиэ туруорсар. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Александра Хабычарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма, Чекускай. Оҕо оскуолаҕа үөрэҕи ылынарын таһынан, киһи быһыытынан үүнэн тахсарыгар араас куруһуоктар, секциялар төһүү күүс буолаллар. Кытай Народнай Республикатыгар оҕо дьоҕурун сайыннарарга, талааннар ыйарга улахан сорук турар. Кытай үөрэҕин салааларыгар Олег Колесов сырытта. Уонус тыһыынча квадратный метр иэннээх баараҕай тутуулаах оҕо саадыгар үстэриттэн алталарыгар диэри саастаах 700 кырачаан иитиллэр. Кытай үөрэҕин эйгэтигэр олох туһугар диэн этиини кууһур оҥостоллор. Онуоха оҕо саада олоххо маҥнайгы үктэл диэн ааттанар. Кырачаан киһини олоххо бэлэмнээх буоларыгар идэтин таба тайанарыгар туһаайын ыыталлар. Мин холобура бэйэм аны биир тылынан эттэхпинэ, детсад холобура бэйэтэ били биһиги туох профтех училище курдук курдук эбит холобура хас биирдии тугунан профессияны үөрэтэллэр саамай итиннэ холобура оҕолор түөрт саастаах оҕолор бэйэлэрэ ас астыыллар эбит натуральный продуктана. Уһуйаантан саҕалаан иитээччилиин учууталлыын бары биир форманы кэтэллэрэ оҕону бэрээдэктиир диэн бэлиэтииллэр. Тыа сирин оҕолоругар туһуламмыт оскуола 1910 сылтан үлэлиир. Үс сыллаҕыта саҥа дьиэлэнэн билигин үөрэнэргэ бары условия олохтонон турар. Биһиги бастатан туран олоххо ытыктабылы иҥэрэбит. Оҕону айар-тутар дьоҕурун сайыннарыыга улахан болҕомтону уурабыт. Биһиги оскуолабытыгар алта саастарыттан алтыс кылааска диэри үөрэнэллэр. Музыка, уруһуй, спорт, техника курдук бары хайысхаҕа оскуола иһигэр үрдүттэн тус-туһунан хосторго дьарыктыыллар. Төрөппүттэр кэлэн куруһуктары ыыталлар, оҕо талаанын арыйарга көмөлөһөллөр. Учуутал уонна специалист быһыытынан туох да олус астына көрдөрдүм. Тоҕо диэтэххинэ бу биһиги бэйэбит баҕа ханаханнык биэрсибди төрөппүт, учуутал, учуонай баҕарар былааны бу киһини иитиигэ, үөрэтиигэ концепция диирбит. Ол бартымы көрдөхпүнэ олоххо киирбит курдук. Омук тылын үөрэтэр институт быйыл тэриллибитэ 110 сыла. Манна уон араас дойдуттан 300-тэн тахса омук устудьуоннар үөрэнэллэр. Институт норуоттар иккардыларынааҕы атыы диэн хайысханы тутуһар эрээри, аҕыс омук тылын үөрэтэр. Институппут биэһин икки даҕа бэлэмниир. Биһиги үс сыллаах бакалавр кэннэ үрдэтинэллэригэр элбэх университеты кытта сөбүлэҥ түһэрсибиппит. HSK эксээмэни туттарбыттар босхо, онтон атыттар төлөбүрдээх үөрэнэллэр. Кыһын, сайын балтараа ый каникуллаахтар. Кытай тылын билбэт оҕо түөрт ый иһигэр тылы өйдүүр билэр буолар уонна үс сылынан бакалавры бүтэрэр. Бу институкка Россияттан быйыл отучча студент үөрэнэр. Инники сылларга Саха сириттэн хас да студент үөрэнэн идэ ылбыт. Якутские дети замечательные, хорошо учились. Многие из них поступили в другие вузы после нашего института. Яншанский университет нашего города, если вы знаете такой университет, по-моему, даже уже кто-то окончил его. Олоҕо таптыырга олохтон толору дьоллонорго туһуланар кытай үөрэҕин эйгэтэ киһини киһи быһыытынан иитэн таһаарарга улахан олугу уурар. Күннэтэ мичээрдии сылдьарга дьоҥҥо эйэҕэс сыһыаҥҥа иитэр үөрэх системата сылтан сыл сайдан иһэр. Олег Колесов, Саха телевидениетэ, Кытай. Аан дойдутааҕы дьиэ кэргэн күнүн көрсө Национальнай библиотека историческай саалатыгар Саха сирин көмүс дьиэ кэргэттэрэ кинигэ төрдүс таһаарыыта сүрэхтэннэ. Кинигэ тыһыынча ахсаанынан таҕыста, төрдүс таһаарыыга үйэ аҥара эйэ-дэмнээхтик бииргэ олорбут, үгүс дьоһун дьону иитэн таһаарбыт дьиэ кэргэттэр олохторун историята кэпсэнэр. Ону тэҥэ саҥа кинигэҕэ дьиэ кэргэн уйгулаах олоҕун кистэлэҥнэрэ, оҕону иитиигэ, ыал олоҕо бигэ туруктаах буолуутугар сыһыаннаах тустаах сүбэлэр киирдилэр. Кинигэҕэ киирбит 63 иллээх-эйэлээх ыал олоҕо эдэр дьоҥҥо, үүнэр көлүөнэҕэ үтүө холобур буолар. Биһиги бастакы кинигэбитин холобур оҥорорбутугар бастаан ыстатыйалар кэлбиттэригэр көрбүппүтүгэр республика барыта бары олоҕо көстүбүтэ. Туох баар билэппиккэ дылы сэрии саҕаттан сэрии саҕана хайдах олорбуттара, сэрии кэнниттэн хайдах олорбуттара, сэбиэскэй былаас саҕана хайдах олорбуттара, перестройка времятигэр хайдах олорбуттара. Ити история барыта бу олох дьон дьылҕатын дьылҕатынан, дьиэ кэргэн дьылҕатынан көстүбүтэ. Сүрдээх интэриэһинэй. Ыам ыйын уон ахсыс күнүгэр саха бастакы көлүөнэ интеллигенциятын чаҕылхай лидерэ, бөдөҥ политическай, общественнай деятель Василий Никифоров Күлүмнүүр төрөөбүтэ 105 сыла буолар. Бу бэлиэ түгэҥҥэ сөп түбэһиннэрэн Саха театрын артыыстара ыам ыйын уон ахсыс, уон тохсус, сүүрбэһис күннэригэр Манчаары спектаги киэҥ санаҕа таһаарыахтара. Государственный преступник и народец Василий Федоров Слободчуков-Манчары. Түүнүктээх түрмэҕэ хандалы хаайыга угар ыар бириигэбэр. Ол эрэн Манчаары өйүнэн-санаатынан, сүрэҕин сылаас иэйиитинэн Төрөөбүт-үөскээбит ийэ буоругар тапталлаах арыылаах алааһыгар. Бу курдук номоххо киирбит Баһылай Манчаары чаҕылхай уобараһа Саха театрын сыанатыгар арыллар. Сүрүн идеянан, теманнан диэн бу Манчаары дойдутугар таптала уонна дойдутугар ахтылҕана ахтылҕанын күүһэ бу хайдахтаах да түүрмэни, хаайыны курдаттаан кэлэрин туһунан бу дойдутугар эргиллэн кэлэрин туһунан. Театр биир улахан үлэтэ Баһылай Никифоров Күлүмнүүр төрөөбүтэ 105 сылыгар ананар буолан ураты суолталаах. Ол курдук, Саха саарына Баһылай Күлүмнүүр Дьокуускай остуруогар хаалла сытан 1906 сыллаахха Манчаары түөкүн дааматын суруйар. Ол сыл күһүнүгэр пьесаны кини бэйэтин дьиэтигэр туруораллар. Оччолорго Манчаары оруолун Өксөкүлээх Өлөксөй оонньообута. Онуоха драматическай айымньытынан күлүмнүүр норуот өйүн-санаатын уһугуннарарга дьулуспут буоллаҕына, бу сырыыга Бу спектакль буолана биир өттүн Манчаары туһунан буолбатах. Биир өттүнэн буолар күлүмнүү бэйэтин туһунан. Онно туран бу спектакль хаҕаммыта даҕаны бүтүрүө даҕаны холобура лейтмотив курдук ол кимин күлүмнүүр киирэн тахсар, көстөн ааһар. Бу тоҕо оһоруллубутун туһунан кинини быһааран биэрэр. Спектакльга уос номоҕо буолбут Баһылай Манчаары оҕо эрдэҕинээҕитин Павел Чинянов, Чоочо оруолун Геннадий Турантаев, Тэппээк ойууну Гаврил Минкеров толороллор. Оттон Манчаарыны Баһылай Борисов оонньуур. Талааннаах артыыс хас биирдии киһи тус бэйэтигэр Манчаарылаах диэн этэр. Иһин биир киһи туохтаах буолуохтаах. Бэйэтэ саныыр санаалаах, бэйэтэ көрүүлээх буолуохтаах. Утарылаһыы буолбакка. Бу уопсастыбаны кытта тэҥҥэ диэбит курдук. Утарылаһыы диэн буоллаҕына ити уже атын буолла. Ийэ дойдуга күүстээх таптал, хайдахтаах да ыарахантан чаҕыйбат, тостубат күүстээх санаа инникигэ дьулуһуу. Икки чулуу дьону, Баһылай Күлүмнүүрү итиэннэ Баһылай Манчаарыны итинник ытык өйдөбүллэр биир тыынныыллар. Дьэ ол туһунан Саха театрын биир улахан үлэтэ Манчаары спектакль премьерата ыам ыйын 18 күнүгэр Күлүмнүүр төрөөбүт күнүгэр буолуоҕа. Влад Давыдов, Екатерина Аммосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы реклама кэнниттэн биэриини Павел Танин ыытар. Этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри. Холодильники и морозильные лари в магазине «Пионер» на Кутузова 4. Пять номинаций – вокал, танец, инструментал, свободный жанр, ансамбль. Участвуй в проекте «Звезды школы ТОП-20». Сними на видео свой талант, зайди на сайт проекта детисаха.ру, загрузи видео, попади в ТОП-20 и стань звездой школы. Финал состоится 1 июня в Государственном театре оперы и балета. Вас ждут ценные призы. Подробности на сайте детисаха.ру. Участвуй!